A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih. Weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh meih mbuo nzuonx jiu tong yiem naaiv orqc. Nor, zeiz nyei mbuo daaih maanc Ziouv nyei waac nor, hnangv naaiv mbuo dorh jienv mbuo Ging-Sou daaih nyei orqc, fai mbuo maaih jienv mbuo nyei wuov mobile phone nor, maaih deix gorngv, Yie muangx jienv mobile phone nor koi mv duqv nor, koi mbuo nyei Ging-Sou dongh benx sou wuov. Mbuo yiem wuov Maako Sou 12 zaang ih hnoi mbuo mangc yiem 13 mingh gorngv taux wuov Ziouv Yesu ninh nyei maengc aav lamh deix mingh dingh ziepc nzaangc jaax, se nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix aqv. Hnangv naaic nor, naaiv oix Ziouv Yesu ninh duqv njaaux wuov mienh camv nyei, maaih mienh camv gan ninh duqv haiz Ziouv njaaux nyei jauv, yaac buatc Ziouv Yesu zorc baengc, yaac buatc Ziouv Yesu tengx bun daic nyei mienh paan-nangh daaih nor, jiex daaih buo hnyangx aqv. Weic naaiv aqv nor, mienh gan Ziouv Yesu camv jienv daaih, camv jienv daaih wuov nzunc mbuo haiz gorngv se Ziouv Yesu ninh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh geh jienv wuov Maa^li Dorn se beiv benx dauh hungh dongh wuov dorh baengh orn daaih. Hnangv naaic aqv, dongh norm ziangh hoc naaiv Yiu ninh mbuo yaac gengh nyei kouv nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo zuov jienv Maa^si^yaa, zuov jienv dongh wuov Ging-Sou gorngv Ziouv oix fungx dauh hungh bun ninh mbuo. Cuotv I^yipv Sou wuov mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo benx wuov nouh yiem wuov I^yipv Deic-Bung 400 lengh hnyangx, Ziouv Tin-Hungh duqv bungx ninh mbuo cuotv. Mv baac laaix ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, nqa'haav ninh mbuo aengx zuqc ganh fingx daaih gunv ninh mbuo. Hnangv nor orqc, liuz ih zanc yaac ninh mbuo zuqc wuov Lomaa gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo gengh nyei oix hnangv haaix nor duqv bungx nqoi, maiv zuqc naaiv deix gunv, se ninh mbuo hnamv taux sin zaangc hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix gauh hlo naaic, Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv njoux. Fih hnangv hnangv mbuo, orqc, mbuo mv baac hnangv haaix nor kungx mangc dongh wuov yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv. Weic naaiv mbuo ziouc la'kuqv lingh wuonh nyei jauv wuov bung. Nor Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh daaih njoux mbuo, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Nor orqc, mbuo maiv duqv hnamv taux lingh wuonh nyei jauv camv wuov bung nor, mbuo ziouc hnamv gorngv, O, weic haaix diuc yie sienx liuz Ziouv corc butv baengc, yie sienx liuz Ziouv corc maaih naanc zingh camv gauh aqv nor? Naaiv Ziouv Tin-Hungh maiv duqv laengz waac gorngv mbuo sienx liuz Ziouv nor mbuo mv zuqc buangh deix jauv aqv. Mbuo sienx liuz Ziouv mbuo zungv aengx zuqc buangh gauh camv, se zuqc naaiv baamh gen fai lungh ndiev mienh mangc piex mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv maiv fih hnangv hnangv ninh mbuo, ninh mbuo maiv oix mbuo aqv. Nor Ziouv Yesu ninh njaaux nyei Ziouv nyei zien leiz maiv zeiz hnangv dongh wuov Faa^li^si Mienh fai njaaux leiz nyei fin-saeng kungx doh ninh mbuo ganh duqv longx hnangv, yiem longx, nyanc longx. Mv baac Ziouv Yesu hnangv haaix nor? Ziouv Yesu gorngv ninh zungv maaih biauv yiem. Yo^han Jiex Wuom nyei leiz wuov dauh waac orqc, ninh buatc Ziouv Yesu yangh jiex, ninh nuqv mbuox ninh sai-gorx gorngv, Wuov ba'gi yungh dorn. Nor ninh nyei sai-gorx gan jienv Ziouv Yesu mingh. Ziouv Yesu huin nzuonx daaih naaic wuov deix i dauh sai-gorx, wuov deix i dauh sai-gorx se benx wuov Bide caux wuov Yo^han, dongh wuov fiev Yo^han Sou wuov. Nor Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo daaih lorz haaix nyungc? Nor ninh mbuo naaic gaax, Fin-Saeng aah, meih hitv haaix? Weic zuqc ninh mbuo hiuv hnangv nor Ziouv maaih biauv, Ziouv mingh zunh kuv fienx youh jienv mingh. Nor Ziouv yaac mv mbuox ninh gorngv, Yie ih muonz hitv haaix? Mv baac Ziouv gorngv, Daaih maah, daaih mangc maah. Yaac leiz se Ziouv Yesu gorngv, Gunv daaih gan yie. Naaiv daaih mangc maah, naaiv baamh gen se mv zeiz mbuo nyei. Baamh gen se yiem dangh baav hnangv. Zien-zien kuv jangx nor Ziouv jiez gorn ceix lunc ceix ndau naaiv, Ziouv oix bun naaiv baamh gen naaiv yietc liuz nyei yiem, kuh yiem nyei, mv baac weic zuqc mienh ndortv njiec zuiz, daic nyei jauv, naanc zingh nyei jauv ziouc bieqc daaih yiem naaiv baamh gen. Mbuo za'naaic zuqc buangh naaiv deix jauv, mbuo nyei sin zaangc yaac yiem camx baav hnangv. Naaiv aqv, maaih mienh camv nyei oix muangx zien leiz, maaih mienh camv nyei oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, maaih mienh sienx Ziouv camv nyei, ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu. Naaiv aqv nor, mbuo cingx daaih haih zunh kuv fienx yiem naaiv dienx taaih weic zuqc maaih ziex dauh mienh muoz-doic dongh hnamv Ziouv, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo za'naaic njiec buonv njiec nyaanh maaiz ziangh hoc bun mbuo duqv muangx dienx taaih naaiv, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv Yesu nyei ziangh hoc yaac maaih mienh camv nyei hnamv Ziouv Yesu. Hnangv naaiv dongh wuov njaaux leiz nyei mienh, Faa^li^si Mienh, mienh gox mienh, ninh mbuo maiv oix Ziouv Yesu, ninh mbuo lorz qangx oix daix Ziouv Yesu, oix zorqv Ziouv Yesu bieqc loz-wuonx jienv. Maiv zeiz nor, dangh nor mienh gan jienv Ziouv Yesu mingh nzengc nor, ninh mbuo gamh nziex Ziouv Yesu duqv benx hungh, duqv hatc maaz, ninh mbuo maiv oix. Jiex daaih Ziouv Yesu gorngv waac-beiv, gorngv taux naaiv deix mienh, Faa^li^si Mienh, dorh jiu-baang mienh, njaaux leiz nyei mienh, mienh gox mienh, sai mienh, dongh zoux hlo nyei mienh wuov. Ninh gorngv taux hnangv nor wuov janx duqv nyei fai a'ngunc huingx wuov. Nor oix gorngv maaih dauh nor ninh zoux a'ngunc huingx daaih liuz ninh mingh ganh norm mungv liuz ninh bun gouv huingx nyei mienh yiem wuov gouv mangc huingx. Taux ziangh hoc siou biouv, naaic dauh huingx ziouv fungx ninh nyei bou daaih mv baac wuov deix gouv huingx nyei mienh wuov ninh mbuo horpc zuqc bun dongh wuov ziouc huingx nyei buonc. Mv baac nor ninh mbuo zorqv hnangv nor zorqv ninh nyei bou mborqv, maaih deix ninh mborqv mun, maaih deix ninh daix. Huingx ziouv corc hnyouv ndaauv nyei fungx ninh nyei dorn-hnamv mingh. Ninh hnamv jienv gorngv se, O, naaiv aqv, yie fungx nyei dorn-hnamv mingh nor ninh mbuo oix taaih aqv, ninh mbuo maiv mborqv aqv, ninh mbuo oix bun nyei buonc daaih aqv. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Naaic deix gouv huingx nyei mienh daix naaic dauh dorn. Naaic se orqc, Ziouv Yesu ninh ganh gorngv ninh. Liuz Ziouv Yesu yaac aengx gorngv gorngv se, wuov dauh huingx ziouv daaih za'naaic mietc ninh mbuo, aengx bun ganh dauh gouv wuov huingx nyei a'leiz orqc. Ih zanc mbuo mv zeiz benx I^saa^laa^en Mienh, mbuo yaac haih duqv benx Ziouv Tin-Hungh baeqc fingx, benx Ziouv nyei gong-mienh. Hnangv naaiv nor sai mienh bieiv njaaux leiz nyei fin-saeng caux jienv mienh gox mienh ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu gorngv, Meih maaic haaix nyungc leiz daaih zunc wuov deix wuov maaiz maaic saeng-kuv yiem wuov buoqc zaangc Ziouv nyei biauv wuov? Ziouv Yesu yaac dau ninh mbuo, mv baac Ziouv Yesu naaic nyei waac orqc gorngv naaic ganh wuov dauh gaax, gorngv se wuov Yo^han jiex wuom nyei leiz naaic yiem haaix dauh daaih, yiem mienh daaih fai yiem Ziouv daaih? Nor ninh mbuo dau mv duqv. Ninh mbuo hiuv nyei mv baac ninh mbuo maiv dau. Naaiv ninh mbuo oix daix Ziouv Yesu hnangv zunc saeng-kuv nor. Mbuo mingh buonv orv lorh haaix naaic, maaih deix nor mbuo wetv kuotv daaih zaeng saeng-kuv. Naaiv orqc, zaeng saeng-kuv, saeng-kuv haih ndortv njiec wuov kuotv ziouc mbuo biaux mv duqv aqv. Ninh mbuo lorz qangx oix daix Ziouv Yesu, ninh mbuo wetv kuotv zaeng Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu ndortv njiec naaic kuotv mingh. Nor ninh mbuo duqv hingh aqv, ninh mbuo haih zorqv duqv Ziouv Yesu aqv. Jiex daaih orqc, ninh mbuo lorz ziex nyungc za'eix mv duqv. Ih zanc naaic deix sai mienh, mienh gox caux njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo, O, yie mbuo jomc yie mbuo za'eix aqv. Nor ninh mbuo dingh njiec fai? Ninh mbuo maiv dingh. Mbuo aengx paaiv ganh guanh mingh se mv guanh mienh yaac hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou longx, hietc Faa^li^si Mienh. Nor orqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv longx jiex, ninh mbuo gan jienv Ziouv nyei leiz. Mbuo gorngv nor mv guanh mienh ninh mbuo hoqc Ziouv nyei jauv, ei jienv Ziouv nyei leiz zoux duqv jienv haic. Liuz ninh mbuo aengx heuc deix wuov He^lo^ndietc Hungh wuov guanh mingh. Naaiv se dongh wuov benx hungh jaa wuov bung wuov. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc orqc, ninh mbuo maaih i guanh mienh daaih, daaih zoux haaix nyungc nor orqc. Naaiv mbuo nyei houc-dauh naaiv mbuo mangc nor mbuo hiuv gorngv se mienh naaic nzou zinh nyei jauv. Jang mbuo gorngv wuov, ninh mbuo daaih wetv kuotv daaih zaeng jienv Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu ndortv njiec wuov kuotv nor, ninh mbuo haih zorqv Ziouv Yesu duqv. Nor mangc gaax gorngv Ziouv Yesu haih ndortv njiec wuov ninh mbuo nyei kuotv nyei fai. Orqc, mbuo koi ziangx aqv orqc, yiem wuov Maako Sou 12 zaang 13 mingh oc. Nor mbuo lomh nzoih doqc orqc, Maako Sou 12 zaang 13 naaiv gorngv, Nqa'haav ninh mbuo paaiv deix Faa^li^si Mienh caux deix Helotv Hungh wuov jauv mienh mingh lorz Yesu, oix nduov ninh gorngv dorngc waac. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo naaic, ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aac, yie mbuo hiuv duqv meih nyei hnyouv zaqc. Meih yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien, weic zuqc meih maiv mangc haaix dauh zoux hlo fai zoux faix. Tin-Hungh nyei jauv meih yaac njaaux duqv zien. Wuov nyungc, tov mbuox yie mbuo oc. Mbuo cuotv nzou-zinh bun Lomaa Hungh se dorngc mbuo nyei leiz nyei fai? Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv, ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc oix nduov yie gorngv dorngc? Zorqv norm nyaanh daaih bun yie maah! Ninh mbuo ziouc zorqv norm nyaanh bun Yesu. Ninh ziouc naaic gaax, Naaiv haaix dauh nyei fangx caux haaix dauh nyei mbuox? Ninh mbuo dau, Lomaa Hungh nyei. Yesu gorngv, Haaix nyungc Lomaa Hungh nyei, oix zuqc bun Lomaa Hungh. Haaix nyungc Tin-Hungh nyei, oix zuqc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic Yesu. Ziouv aac, Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh paaiv Ziouv Yesu daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem caux yie mbuo, dongh wuov njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei en, bieqc hnyouv gorngv Ziouv hnangv haaix nor hnamv haic yie mbuo. Hnangv naaiv Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv korv-lienh yie mbuo ih hnoi naaiv, bun Ziouv porv mengh bun yie mbuo, bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, yaac maaih hnyouv a'hneiv nyei eix jienv zoux. Laengz zingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nqa'haav ninh mbuo paaiv wuov Faa^li^si Mienh caux deix wuov Helotv Hungh nyei wuov jauv mienh mingh lorz Yesu. Ninh mbuo nyei mouz deic se haaix nyungc Ging-Sou gorngv ninh mbuo oix nduov Ziouv Yesu gorngv dorngc waac. Njaaux leiz nyei mienh naaiv deix fin-saeng wuov naaic, ninh mbuo oix zuqc lengc jeiv nyei ninh mbuo hoqc biaa buonv dongh wuov Mose fiev daaih wuov, ninh mbuo hoqc naaic deix ninh mbuo zungv haih jangx duqv, mv baac Ziouv nyei waac maiv bieqc ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv nor mbuo hoqc Ziouv nyei waac, mbuo doqc Ziouv nyei Ging-Sou hnoi-hnoi, mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac naaiv, mbuo zuqc faix fim gorngv mbuo za'gengh nyei zatv hnyouv bun Ziouv nyei waac bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai, mbuo yiem hnangv wuov Ziouv nyei waac mbuox mbuo nyei fai. Se a'leiz mbuo gan Ziouv Yesu mingh, hnoi-hnoi mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac mbuo ei jienv Ziouv zoux. Mbuo nyei qaqv ei maiv duqv, mv baac mbuo kaux bangc wuov Singx Lingh, Singx Lingh haih tengx mbuo, bun mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac mingh. Naaiv mbuo gorngv taux gorngv se ninh mbuo paaiv, se ninh mbuo se haaix dauh mbuo gorngv taux wuov sai mienh nyei bieiv, njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox mienh wuov, ninh mbuo daaih gorngv gorx maiv hingh Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu mv zeiz gorngv nzaeng nongc-nongc nauc-nauc nyei. Ziouv Yesu ninh longc ninh nyei cong-mengh gorngv cuotv daaih. Nor mienh muoz-doic, cong-mengh nyei gorn se Ziouv se benx cong-mengh aqv. Mbuo oix maaih Ziouv nyei cong-mengh naaic, mbuo zuqc mangc Ging-Sou, mbuo gunv hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo gunv maaih cong-mengh. Se i nyungc cong-mengh, cong-mengh yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo hoqc mbuo duqv. Mv baac cong-mengh yiem Ziouv daaih se mbuo gorngv lingh wuonh nyei cong-mengh nyei jauv naaiv, mbuo mv haih hoqc ganh nyungc sou duqv. Mbuo zuqc daaih mangc Ziouv nyei waac, liuz Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo maaih wuov Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv nyei cong-mengh, fai mbuo maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih, mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv naaiv baamh gen nyei jauv aqv. Naaiv deix mienh dongh wuov mbuo gorngv ninh mbuo maaih cong-mengh haic naaiv, Faa^li^si Mienh caux Helotv Hungh wuov deix mienh benx dongh wuov gunv dorh I^saa^laa^en Mienh wuov guanh. Mbuo nyei guoqv naaic mbuo maaih hungh jaa, hungh jaa yaac maaih ziex guanh nyei, se liuc leiz wuov guoqv. Maaih deix zoux jauv nyei guanh, maaih deix yaac benx baeng nyei guanh, maaih deix benx ndie-sai nyei guanh. Nor maaih deix yaac yiem wuov sienx fim fai njaaux leiz nyei guanh. Se mv daan gorngv se gorngv kungx gorngv se njaaux leiz se gorngv taux wuov sienx Ziouv nyei jauv hnangv. Deix oix sienx mienv, maaih deix sienx ziex nyungc ziex nyungc nyei. Naaiv aqv yaac maaih naaic guanh nyei. Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo benx guanh dongh njaaux leiz nyei guanh, gorngv taux sienx nyei jauv. Mv baac Helotv Hungh wuov jauv mienh naaic, ninh mbuo se benx wuov hungh jaa nyei wuov guanh aqv. Yiem Maako Sou da'3 zaang da'6 naaic, naaiv deix i guanh mbuo zungv lorz qangx oix daix Ziouv Yesu. Ninh mbuo zoux gau lorz gau qangx mv duqv, mv baac ih zanc ninh mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih hnamv jienv, naaiv oix mbuo mingh naaic waac bun Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu gorngv dorngc mingh. Mv nzunc hnoi naaiv Ziouv Yesu ndortv njiec dongh wetv jienv wuov oix zaeng Ziouv Yesu wuov. Ninh ndortv njiec mbuo haih zorqv ninh duqv aqv. Ninh mbuo hnamv da'lauh gau aqv oc. Ih zanc ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu aqv, ninh mbuo hnangv nor naaic. Ninh mbuo mingh taux Ziouv Yesu wuov, ninh mbuo zoux guai nyei, ninh mbuo buo hnyangx naaiv ninh mbuo daaih zimh mangc jienv Ziouv Yesu nyei nor, ninh mbuo oix gorngv hnangv nor. Yiem naaiv 14 naaiv mbuo haih hoqc camv nyei njaaux jaav leiz nyei mienh yaac hnangv naaiv nor. Dongh wuov mienh daaih gorngv waac gaam nyei mienh naaic, gauh camv naaic hnangv nor. Janx-Taiv nyei waac ninh mbuo gorngv se nza'baengx gaam, gu'kuotv sui nor. Nyungc mienh nor ninh mbuo gorngv, o, mbuo zuqc wuov faix fim oc nor. Orqc, naaiv aqv nor, mbuo mangc gaax naaiv Faa^li^si Mienh ninh mbuo yaac hnangv nor. Liuz Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh wuov, naaiv se hnangv nor orqc, nza'baengx gaam nyei mienh naaic mbuo gengh nyei zuqc faix fim nyei. Ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo oix duqv mbuo nyei zinh nyaanh fai duqv mbuo nyei ga'naaiv nor. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv waac gaam nyei, njaaux jaav nyei leiz nyei jauv yaac hnangv nor. Ninh mbuo gorngv deix zien nyei, mbuo gorngv janx jiez gorn muangx, o, gengh nyei zien nyei. Aav dangh nor zoux mingh zoux daaih mbuo zungv bieqc ndortv ninh mbuo nyei kamx nyei aqv. Ninh mbuo zorqv mbuo wuonx jienv benx ninh mbuo nyei mi'aqv. Nor da'mangc orqc, mbuo zuqc faix fim njaaux jaav leiz nyei mienh gorngv gaam gorngv nduov mbuo, gorngv daaih nor yie mbuo tengx mbuo nyei hmuangv doic jiez gorn ninh mbuo zoux nyei. Mv baac nqa'haav naaiv ninh mbuo zungv zorqv mbuo nyei gauh camv aqv. Naaiv ninh mbuo jiez gorn oix caux Ziouv Yesu gorngv nor, ninh mbuo gorngv daaih zoux beih zaqc hnyouv njuotv, zoux daaih waac gaam nyei gorngv, zien nyei jauv zungv oix gorngv mba'ndiev jangx gorngv. Orqc, naaiv Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aac. Ninh mbuo ziex dauh mienh heuc Ziouv Yesu benx Fin-Saeng, benx Sai-Diex. Nor ninh mbuo zuqc heuc, hnyouv nor mv duqv heuc, mv baac zuqc baengx oix zuqc heuc weic oix nduov Ziouv Yesu ni orqc. Ninh gorngv, O, yie mbuo hiuv duqv meih nyei hnyouv zaqc. Zien nyei, Ziouv Yesu hnyouv zaqc haic. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Ziouv Yesu, mbuo maaih hnyouv zaqc, mbuo mv zeiz guaix gorngv-baeqc mienh hnyouv hnamv yietc nyungc, nzuih baengx gorngv yietc nyungc, maiv zeiz hnangv naaiv Ziouv gorngv orqc, gorngv se beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh hnangv naaic. Ziouv Yesu maiv hnangv naaic, ninh mbuo gorngv duqv horpc nyei. Aengx da'nyeic ninh gorngv, Meih yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien, weic zuqc meih maiv mangc haaix dauh zoux hlo fai zoux faix. Se ninh mbuo yaac gorngv duqv horpc, gorngv duqv zuqc. Ziouv Yesu naaic ninh mv zeiz gorngv kungx mingh zunh kuv fienx bun duqv butv-zoih nyei mienh, weic butv-zoih mienh haih koi biauv bun ninh nor. Ninh mingh zunh kuv fienx bun mienh jomc mienh yaac butv-zoih mienh fih hnangv nyei. Wuov haaix ndau Sakkietv wuov, benx Ging-Sou gorngv ninh butv-zoih gauh aqv. Liuz Ziouv Yesu yaac tengx dongh wuov maiv biauv nyei mienh, ga'naanh nyei mienh, m'zing maengh wuov oix yiem jauv-hlen tov nyaanh lo haaix, Ziouv Yesu yaac tengx. Liuz Ziouv Yesu yaac mv bun nqoi gorngv, O, meih butv-zoih nyei mienh, o, meih duqv doqc sou hlang nyei mienh. Ninh maiv mangc naaic deix jauv. Mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv mbuo mv baac mv horpc zuqc mangc hnangv naaic. Orqc, mbuo mv zeiz gorngv, O, buatc mienh zuqc lui-houx longx nyei, wuov dauh naaiv butv-zoih nyei, mbuo oix mingh benx doic caux ninh mbuo. Mbuo mv dungx hnangv naaic zoux orqc. Mbuo zuqc faix fim gorngv mienh, ganh mbuo gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh fai dongh wuov mienh naaic ninh mbuo mv gaengh nyei oix hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo oix duqv mbuo tengx. Nor maaih deix orqc gorngv, O, yie zoux Ziouv Tin-Hungh gong gengh nyei jomc haic. Yie zunh kuv fienx, yie zuqc yangh jauv mingh go gau mingh kouv gau aqv. Naaiv yaac zuqc mungh nyaengh ngaatc, yaac zuqc biem ngaatc, jiex wuov laangz yaac zuqc juv zunc. Ninh mbuo gorngv yaac gorngv nyei weic haaix nyungc? Ninh mbuo oix mienh maaiz cie bun ninh mbuo, zeiz nyei fai? Nor orqc, mbuo zuqc faix fim. Hnangv naaiv mbuo mv dungx benx naaiv nyungc mienh. Liuz se gorngv mbuo haiz mienh gorngv waac gaam nyei bun mbuo daaih, dorh Ziouv nyei kuv fienx daaih nor, mbuo oix zuqc faix fim, mbuo zuqc hnamv longx nyei. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Nor njaaux jaav leiz nyei mienh naaic mv zeiz gorngv jangx maaih hnangv, maaih dangh lauh haic nyei. Yiem wuov Lomaa Sou 16 zaang 17, Baulo fin-saeng gorngv mbuox mbuo gorngv mengh nyei orqc, gorngv se, Gorx-youz aac, yie tov meih mbuo mbungh jienv dongh nduov mienh bun nqoi wuov deix. Se caeqv jiu-baang nyei mienh daaih zoux lunc naaic njaaux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix bun mienh gan ninh mbuo. Nor gorngv jaax naaiv ninh mbuo jiez gorn bieqc daaih longx nyei tengx jiu-baang zoux wuov zoux naaiv nyei orqc. Nor Baulo fin-saeng mbuox ninh mbuo gorngv se, oix zuqc mbungh jienv dongh nduov meih mbuo bun nqoi wuov deix. Ninh mbuo oix nduov meih mbuo sienx dorngc, maiv doix meih mbuo hoqc jiex nyei leiz. Oix zuqc simv nqoi ninh mbuo. Mbuo hoqc nyei leiz haaix nyungc? Mbuo hoqc nyei leiz se hiuv duqv gorngv mbuo se benx zuiz-mienh, kungx maaih Ziouv Yesu hnangv haih njoux mbuo. Mbuo nyei maengc mbuo zorqv bun Ziouv. Nor mv baac dongh jaav leiz nyei mienh ninh mbuo oix duqv mengh dauh, ninh mbuo oix mienh taaih ninh mbuo, ninh mbuo oix duqv longx, ninh mbuo mbuox gorngv se, O, meih fongc horc nyaanh bieqc jiu-baang haaix nor, nor meih duqv wuov duqv naaiv. Zien-zien nor ninh mbuo ganh daaih mingh longc, dongh ninh mbuo ganh duqv longx, dongh ninh mbuo nyei hmuangv doic duqv longx. Aengx yiem 18 naaiv oix gorngv se, weic zuqc naaiv nyungc mienh maiv fu-sux mbuo nyei Ziouv Giduc. Ninh mbuo kungx dongh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo gorngv waac mbiaangc yaac gaam, nduov zuqc hnyouv liangv nyei mienh. Hnyouv liangv nyei mienh haaix dauh? Hnyouv liangv nyei mienh naaic gauh camv naaic dongh wuov hnyouv longx nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo buatc mienh haaix nor ninh mbuo hnamv, ninh mbuo oix tengx, ninh mbuo ganh zungv maaih ninh mbuo oix tengx. Mv baac naaiv deix njaaux jaav leiz nyei mienh naaiv ninh mbuo daaih haaix nor ninh mbuo daaih nduov. Camv gauh mingh gan njaaux jaav leiz nyei mienh wuov, nqa'haav ninh mbuo kouv gorngv ninh mbuo zungv mv buatc gorngv ninh mbuo kouv, kungx buatc gorngv wuov dauh longx nyungc-nyungc zoux daaih bun nzengc wuov dauh. Baulo fin-saeng yaac gorngv nyei, mbuo ganh yaac oix zuqc faix fim, mbuo yaac mv dungx mingh gorngv waac-gaam nduov mienh. Naaiv jangx yaac gorngv wuov orqc, gorngv, O, yie mingh zoux Ziouv nyei gong kouv gau, yie nyei biauv nyuoz haaix nor kouv gau, hnangv naaiv wuov kouv wuov kouv naaiv. Naaiv aqv nor mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuo fu-sux Ziouv naaic, Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz nyungc-nyungc bun mbuo. Se gorngv mbuo jiez gorn tov mienh, tov mingh tov daaih, dangh mienh jiez gorn youc mbuo caux jienv nyei, naaic yaac mv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, naaic yaac Ziouv Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc. Baulo fin-saeng mbuox mbuo hnangv haaix nor? Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa mbuox mbuo heuc mbuo hnangv nor oc, gorngv se meih mbuo yaac hiuv duqv yie mbuo mingh meih mbuo naaic, yie mbuo maiv gorngv waac-gaam naaiv nduov jiex mienh. Naaiv yietc nzunc yaac mv gorngv, mingh taux gorngv Ziouv nyei kuv fienx hnangv. Maaih deix mienh mingh taux hnangv nor, ceng wuov jiu-baang, meih mbuo gengh nyei longx haic, meih mbuo gengh nyei hnamv haic Ziouv. Meih mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx haic, meih mbuo hnamv Ziouv waac. Jiu-baang mienh zungv doqc jiex Ging-Sou. Baulo fin-saeng gorngv ninh maiv gorngv waac-gaam nduov jiex mienh, yaac maiv maaih orm hnyouv mauv ga'naaiv. Nor hnangv naaic, maaih ziex dauh mienh zunh kuv fienx, ninh mbuo buatc, o, dauh butv zoih nyei, ninh mbuo zoux doic aic nduov wuov dauh. Naaiv mbuo maiv dungx hnangv naaic zoux. Mbuo yaac maiv dungx hungx jienv gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx nor, mbuo mingh taux mbuo zuqc mingh hitv dongh wuov biauv longx jiex wuov. Jiu-baang paaiv mbuo mingh haaix ndau, mbuo gunv mingh hitv wuov. Baulo fin-saeng ninh hnangv naaic gorngv, gorngv se, yie mbuo maiv lorz mienh ceng yie mbuo. Ninh yaac gorngv se maiv lorz meih mbuo, yaac maiv lorz haaix dauh ceng yie mbuo. Ninh gorngv se maiv lorz, maiv lorz meih buo nzunc, maiv lorz mienh ceng, maiv lorz meih mbuo ceng, yaac maiv lorz haaix dauh ceng. Liemh yie mbuo nyei diex maac yaac mv lorz. Jiu-baang doic yie mbuo yaac mv lorz, mv lorz yietc dauh. Nor ziex nzunc nor mbuo hnangv nor mingh zunh kuv fienx, mienh mv buatc, mienh yaac mv gorngv, o, meih jienh ga'mingh zunh kuv fienx, mingh nzunc i nzunc la'faanh mingh aqv, maiv dauh ceng mbuo. Mbuo yaac zuqc faix fim orqc. Faaux mingh gorngv zunh doz, maaih deix zungv mv duqv gorngv Ziouv nyei waac, guaix gorngv mingh wuov, gorngv mingh daaih njiec daaih maiv mienh ceng. O, yie mbenc Ziouv nyei waac gorngv duqv ndongc naaiv longx mv baac maiv dauh ceng, yie mv mingh aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo nyei hnyouv daaih mingh hnangv wuov Faa^li^si Mienh aqv. Mv deix orqc, ninh mbuo daaih gorngv bun Ziouv Yesu nor orqc, yiem naaiv 14, mbuo corc yiem naaiv 14 nyei nor, ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei jauv meih yaac njaaux duqv zien. Naaiv aengx ceng Ziouv Yesu orqc. Mv nzunc hnoi taux dongh wuov ninh mbuo wetv jienv kuotv oix bun Ziouv Yesu ndorpc jienv kuotv wuov, dongh wuov ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo gorngv, Wuov nyungc, tov mbuox yie mbuo oc. Mbuo cuotv nzou-zinh bun Lomaa Hungh se dorngc mbuo nyei fai? Oix Yiu fai I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc Lomaa Janx gunv jienv hnangv naaiv naaiv, ninh mbuo yietc hnyangx cuotv nzunc nzou-zinh se yietc hnoi ninh mbuo nyei gong nyei nyaanh. Ninh mbuo zuqc cuotv nor, ninh mbuo qih jiex, ninh mbuo youx haic, zoux haaix nyungc zuqc cuotv nzou-zinh bun Lomaa Hungh. Naaiv aqv, nor ninh mbuo naaic hnangv nor, nor ninh mbuo weic haaix diuc? Ninh mbuo se gorngv Ziouv Yesu dau, ninh mbuo gorngv, Zeiz nyei, oix zuqc cuotv nyei. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv nor, dongh wuov Yiu, o, hnamv Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu njaaux nyei jauv, zoux bun ninh mbuo mun hnyouv gau. Weic haaix diuc meih hnangv naaic nor gorngv? Mangc ga'naaiv yie mbuo zungv ndongc naaiv kouv, oix zuqc aengx cuotv nzou-zinh bun wuov Lomaa Janx. Orqc, mv baac se gorngv Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo maiv horpc zuqc cuotv lorqc. Helotv Hungh nyei hungh jaa wuov yiem jienv wuov, orqc, se gorngv hnangv naaic gorngv nor, haih zorqv Ziouv Yesu aqv. Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc oix nduov yie gorngv dorngc? Zorqv norm nyaanh daaih bun yie mangc gaax. Ninh mbuo ziouc zorqv norm nyaanh bun Yesu. Ninh ziouc naaic gaax, Naaiv dauh nyei fangx caux haaix dauh nyei mbuox? Ninh mbuo gorngv, Lomaa Hungh nyei. Nor ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh gorngv ninh mbuo oix cuotv nzou-zinh nor, ninh mbuo zuqc longc wuov Lomaa Hungh nyei wuov nyaanh wuov. Weic zuqc Lomaa Hungh nyei nyaanh naaic maaih jienv Lomaa nyei hungh nyei fangx. Liuz wuov dauh hungh naaiv, ninh liepc ninh ganh daaih hnangv benx ziouv nor. Hnangv naaic naaic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo youx gau ninh zungv mv oix nanv naaiv nyaanh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv njaaux gorngv se mv dungx buoqc zaangc ganh dauh zienh, mv dungx zoux wuov miuc-mienv daaih buoqc zaangc. Nor ninh mbuo nanv naaiv nyaanh, ninh mbuo zungv haiz gorngv naaiv se benx wuov mienv nyei fangx, ninh mbuo zungv youx gau. Mv baac ninh mbuo cuotv nzou-zinh nor, ninh mbuo zuqc tiuv nyaanh, Lomaa nyei nyaanh. Ziouv Yesu maiv yietc norm ninh, naaiv pou-tong nor ninh mbuo mv longc naaic nyaanh cuotv liuz ninh mbuo bun nzou-zinh hnangv. Ziouv Yesu gorngv se, Zorqv norm nyaanh daaih bun yie mangc gaax. Ninh mbuo ziouc zorqv norm nyaanh bun Yesu. Ninh ziouc naaic gaax, Naaiv norm nyaanh naaiv haaix dauh nyei fangx caux haaix nyungc nyei mbuox? Ninh mbuo gorngv, Lomaa nyei. Yesu gorngv, Hnangv naaic nor, haaix nyungc dongh Lomaa Hungh nyei oix zuqc bun Lomaa Hungh, Tin-Hungh nyei oix zuqc bun Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv se ninh mbuo gengh nyei mbuoqc horngh haic Ziouv Yesu. Zien-zien ninh mbuo cuotv nzou-zinh bun wuov Lomaa Janx naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv se benx wuov zingh nyeic bun ninh mbuo oix zuqc jaauv zaeqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc wuov Lomaa Janx daaih gunv ninh mbuo naaic, zoux jauv bun ninh mbuo. Nor ziex norm guoqv mbuo buatc nor, ninh mbuo cuotv nzou-zinh naaic, ninh mbuo maaih jauv longx. Beiv hnangv yiem mv bung janx-mba'zorng hlang nyei guoqv naaiv, ninh mbuo gengh nyei cuotv nzuih zinh hlang nyei bun wuov ninh mbuo nyei hungh jaa. Mbuo youx gau ninh mbuo mv oix bun, mv baac hnangv nor hungh jaa longc daaih zoux biauv bun mienh jomc mienh, longc daaih zoux hoqc dorngh, zoux ndie-sai biauv, benx baeng nyei janx, haih zorqv janx-zaqc. Naaiv aqv, mbuo cuotv nzuih zinh naaic zien-zien naaic mv zeiz gorngv se benx zingh nyeic, se benx wuov zaeqv oix zuqc cuotv. Njiu ninh mbuo mv duqv hnamv gorngv se, o, Lomaa janx zungv zoux jauv bun mbuo ndongc naaiv longx, ganh dauh daaih mborqv mbuo nor, ninh mbuo yaac daaih tengx mbuo mborqv nor. Hnangv naaiv oc, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, meih mbuo zuqc cuotv nyei, se zuqc muangx hungh jaa nyei leiz, meih mbuo maiv dungx pienx. Maaih deix mienh camv nyei, mbuo haiz nyei orqc, yiem Meiv Guoqv mv baac nduov zuqc cuotv nzuih zinh camv, ninh mbuo pienx hungh jaa. Mbuo hnangv nor haih pienx hungh jaa duqv. Naaiv maaih baav naaic, mbuo nyei nyaanh hlaax naaic, hungh jaa hiuv nyei. Mbuo zoux gong, mbuo nyei loz-benv, mbuo nyei ziouv wuov yietv jomc hlaax nor, dongh wuov siou nzuih zinh nyei mienh ganh zorqv cuotv mi'aqv, cingx daaih caux mbuo nyei buoz. Mv baac maaih ziex nyungc gong dongh wuov mbuo mv maaih ziouv, mbuo ganh mingh zaux. Naaiv se benx mbuo nyei saeng-eix. Nor mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei fiev gorngv se mbuo duqv nyaanh mbu'ziex. Mv baac maaih deix nor bingx jienv fiev diqv dien hnangv. Se gorngv hungh jaa zorqv duqv nor, baatc ninh mbuo kouv gauh aqv. Ziouv Yesu gorngv Tin-Hungh nyei oix zuqc bun Tin-Hungh. Ni, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc naaic maiv zeiz mbuo nyei zien-zien nor orqc. Mv baac mbuo oix zorqv, oix zorqv, mbuo mv oix fongc horc bun Ziouv. Mbuo ziepc gouv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh naaiv, bun zoqc jiex mbuo horpc zuqc bun nor. Mv baac maaih deix gorngv ziepc gouv naaiv camv haic. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv nzengc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei maengc maaih Ziouv Yesu nyei fangx yiem jienv, maiv zeiz wuov maaih wuov Lomaa hungh nyei fangx yiem. Zaangc Diex mangc mbuo buatc mbuo cing-nzengc weic zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc bun Ziouv. Nor naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo, sienx Ziouv mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo sienx Ziouv maaih deix mbuo hnamv gorngv, o, yie duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv wuov, Ziouv Tin-Hungh oix bun yie wuov, Ziouv oix bun yie naaiv. Mv baac zien-zien naaic mbuo sienx Ziouv naaic, mbuo mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, yie nyei maengc benx meih nyei, bun meih longc ei meih nyei za'eix. Yie maaih nyei nyungc-nyungc benx meih nyei. Meih bun yie gaav daaih. Maaih cie yaac benx Ziouv nyei, longc fu-sux Ziouv. Maaih biauv yaac benx Ziouv nyei, longc fu-sux Ziouv. Maaih fu'jueiv yaac benx Ziouv nyei, bun ninh mbuo mingh fu-sux Ziouv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo qiemx Ziouv nyei zaeqv. Se gorngv maiv Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nor, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, dauh dauh nyei qiemx zaeqv. Mbuo maiv haih njaaux Ziouv nyei zaeqv nzengc orqc. Ziouv gorngv dungx qiemx haaix nyungc zaeqv, cuotv liuz hnamv nyei zaeqv. Ziouv Yesu mbuox mbuo hnangv nor, hnamv nyei zaeqv, bun mbuo zuqc hnamv Ziouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Ziouv, se weic qiemx Ziouv hnamv nyei zaeqv. Mbuo zuqc jaauv zaeqv nzuonx bun Ziouv, hnamv Ziouv, bun nyungc-nyungc dongh mbuo maaih wuov bun Ziouv. Naaiv orqc, norm deix mienh ninh mbuo daaih ganh ninh mbuo zungv hnamv jienv oix naaic Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu dau dorngc nor, mv baac ga'naaiv maah, ninh mbuo hnangv nor, nqa'haav laai Ging-Sou gorngv ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic Yesu. Mv daan gorngv naaiv deix dongh wuov benx bieiv nyei mienh hnangv, dongh haiz nyei mienh yaac bieqc hnyouv yaac gengh nyei mbuoqc horngh haic Ziouv Yesu. Nor orqc, mbuo daaih muangx Ziouv nyei waac, mbuo daaih lorz Ziouv Yesu naaic, mbuo buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo nyei maengc naaic ziex nyungc naaic, mbuo gan Ziouv naaic, mbuo gorngv, Hov, naaiv yie hnangv nor haih zoux duqv orqc? Mbuoqc horngh nyei sic Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zoux. Orqc, ziex nyungc nyei mbuo zoux mv duqv, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zoux. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo jangx jienv, bun mbuo mv dungx hnangv deix Faa^li^si Mienh, mv dungx zoux baaix zaqc hnyouv njuotv, mv baac bun mbuo daaih lorz Ziouv. Mbuo sienx Ziouv se mbuo benx Ziouv nyei. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo fongc horc bun Ziouv. Lomaa Sou 12 zaang orqc, Baulo fin-saeng gorngv nyei heuc mbuo zorqv mbuo nyei sin, zorqv mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv hnangv ga'naaiv ziec nor, mv baac maaih maengc nyei a'leiz orqc. Mbuo nyei qaqv mbuo daaih fu-sux Ziouv, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, jangx jienv zeiz benx mbuo nyei, benx Ziouv nyei, liuz dorh daaih fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz da'nyeic nzunc orqc, mbuo aengx daaih mangc borqv jienv naaiv mingh mangc gaax gorngv se ninh mbuo mbuoqc horngh haic Ziouv Yesu aqv. Ninh mbuo laengz gorngv, O Ziouv, yie sienx meih aqv, yie bungx hnyouv sienx meih aqv, yie oix benx meih nyei sai-gorx gan meih aqv. Fai naaiv deix mienh ninh mbuo aengx hnangv haaix nor zaux nor orqc. Yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc jiex ceng Ziouv.